Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kali ini kita akan membuat obat herbal untuk batuk berdahak. Adapun bahan-bahannya yang sudah kita siapkan ini, diantaranya ada jahe 1 ruas ibu jari, ada cengkeh 1 sendok, 1 sendok teh boleh. Terus ada 3 buah bunga lawang atau pekat. Nah, ini nanti akan kita seduh bersama-sama. Nah, di sini ada madu juga. Nah, kebetulan saya ada madu ini samil nih, madu ya, diantaranya madu inilah nggak apa-apa, atau madu yang lain juga nggak apa-apa, bisa ibu atau bapak coba. Nah, ini kita akan lagi masak airnya sampai mendidih ya, gitu sudah mendidih. Nah, ini kita siapkan gelasnya kita siapkan. Nah, sementara ini kita ambil sendok dulu. Ya teman-teman, ini jahenya kita masukkan ke wadah gelasnya. Nah, ini 3 buah bunga pekat, masukkan juga 3 buah lawang pekat. Nah, ini cengkeh 1 sendok kita masukkan juga. Sebenarnya madu boleh secukupnya kita masukkan di sini, atau nunggu hangat dulu. Kita lihat airnya sudah mendidih. Nah, ini air udah mendidih. Nah, boleh kita masukkan ya. Airnya sudah panas, kita masukkan gelas. Ya, madunya kita masukkan secukupnya ya. Kita aduk sampai rata. Ya teman-teman, ini sudah kita masukkan semua bahan-bahannya, dan madu juga udah kita masukkan. Kita aduk sampai rata, tunggu hangat, nanti boleh kita minum. Insya Allah batuk berdahak kita akan sembuh. Amin.